ora va ora vai di qui non li deve se metto e scendete eh ahahahahah ma no ma no ma eh si va ma non ti sei diventato più l'attento adesso va no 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 o ti chiappa du bimbi ti chiappa du bimbi ti chiappa du bimbi è è è è che Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.